Izibongo zikaKlwana kaKhoboyela wasembokombongweni. Injwa phela kithi ekushumayeleni injwa phela lokulanyulwa ngoba yelukuqondisa ibingathi ngalanyulwa ime ngomuthi umjwaphuna owalukuhayo isihlahla wapha ngezembeni inkomo zalo umlilwase epha ngubunco yapha ngubunalakazi ibe njengonkabikazi lapha kumandwandwe namanqumalo injwa phela umsuthu wakwaSikwata usihlagijima nogoqolo umbhanza ngezandla yebo kuyayiwa unobuza ngemkhonto amabandla angashonutho obuze ngomkhonto emaqongweni yakanuzulu egwazwa zibhayiyane umsundo wadle omunye owadle wakandwandwe ezikhwishini uphapho oluphezu kwendlu wantombazi umdabulazi habhu kwabakalanga obudabule kazidwe esigwegweni induma kude yawomlilwase idume labakwalanga idume kunomhlanjana esala nguzwide nasemapheleni yaduma kunqabeni esala nguzwide emapheleni yaduma kumphepha esala nguzwide emapheleni yaduma kudaya ingubo esala nguzwide emapheleni umnguni ubenganeno wemfolozi nesikhwebezi umgugubi onjengolwandle khona kuze kuse lugubelana usongo lwensimbi lwawanongoma ugqamulo njengelangabu ugqamu kwabadabelungu umdabulandwangu ezawopita emabhunini inqabe ehlala umkhumbi kambomboshe uhlabana ngokubekebekana ubekela izichwe wabekela amawombe wabekela izinyosi wabekela umbelebele wabekela udlambu edlu wabekela umgumanqa isidlukula hlwehlwe sakithi kwaNomahina isibindi simnyama konke nenyongo yaso umnumzane oyihlabanelayo abanye abanumzane besaba ukuhlatsha emkhabeni inhle ngamehlo kamvulana owesamehlo phezu kothukela ukunqanda mankayiya usondiye omuhle ngomlomo wakhe ngobuze wabuza indlela ukuthunywa kwenkosi kungiphambanisile ngoba ingithume kabi ingithume kwankabi hayi kwankabikazi ithole lensizwa lakho kakhali ilekothi izizwe lokotheka nangaphesheya kothukela usophela amachoba semzinyathi ngoba wophela ungoza ezale emachubeni wophela enqabeni kamagutsha kantengwa athi kulapha amagutsha engasayi kufa khona unobangela wakithi embongombongweni unobangela wosizi neyimbezi sililo sakhala emuva sakhala phambili ubaba olusenhla nasenyakatho lwababa izinduli zadabuka uvula amahede evaliwe uqobhoza umuntu ngebhikili isibune esihle sisenjeni esikumuntu sibi ngoba sinejovela indlovu ehle kalukhuni lapho kwantendekazana sesaba ukuhlatshwa emakhondlo nasemakhondloneni indlovu ehle ngamandla phezu kwengome yadla imizi yamadoda yabola umbede zimawa ezinye izimbedu zinamawaba nangasentandamuzi obephihlaphihla umkhunjana kasigwabugwabu injwa buqongo yamafa ungawomlambo ungawomvulana indonse ebone ngabavukubokusa ibone ngamasazi kandumunya ibone nguthekwane ezola ngusobhuza yabona ngumgidlana kwabakasobhuza yabona ngumalambule kwabakasobhuza wawungesina kubuya mlambo ubuya amasazi sememeza bathi hawu mntakaNqengelele ungayishisi leyo ndlu ngiyeti ihlahla ngemahlosi wayishisa mntakaNqengelele angikuhlabisa ilutho ngikuhlabisa lilanga likhaya lakho ngeleti ingoti ngendlu yakho ngiyeti ingoti umnqando wenkomo ngokwela ngamadamazibuko unkomo zawuwela umkhuze zawuphindelela zawuwela zabhangazela umsingeli kadinwa lihawu ingane abadala libadinile umhlango oshaya izinkomo zikaNqengelele lonto yakithi waNomahina khawula abantu awuseke kumbatha siphuku awuseke kufa mlambo awuseke kumbelwa usuya kuluphala